Ça devrait être marqué enregistrement. C'est marqué. C'est marqué, super. Ça enregistre. Hola, hola! Hola, la maison! Hola! Une lettre de Gervais! Ah! Ah, mon pauvre, hein. Je voudrais emporter plus souvent des lettres aux prisonniers, mais c'est rare. Quand je vois les gens qui me guettent et qui me font leur dire : « Il n'y a rien aujourd'hui », eh ben, ça m'arrache le cœur. Eh, que faire ? Enfin, el matin, n'en a una per çò nòstre. Aquel paure Gervais. Bientôt 3 ans qu'il est parti, hein. Et presque 25 mois prisonnier. Dins la maison e au trabalh, aquò fa un vueire, te dise, eh. Un homme comme lui, ça se comprend. Degun a gaudit, eh. Las tèrras, sembla que senton qu'es pas aquí. Paure Crotz Roja. Ieu, que li sei dempuèi 50 ans, la torne plus conéisser. Ai, tè, beu un còp a tu. Eh, 50 ans, eh? Ça fait une bonne rouée. Diga, donaràs la letra a Marguí? Desbartassa lo camin per far passar la segaira. Eh, la Marguí, eh, la jeune patronne, il paraît qu'elle a le pied en l'air. E aquò ne regarda pas degun, eh? Pas mème lo factor. Oh, te fâches pas, toi, non ? Oh, te fâches pas. D'ailleurs, toi, hein, tu t'es jamais marié. Eh, remarque, ouais, c'est pas ce que tu as fait de plus mal. Que n'aviáu prengut una, m'auriáu fagut partir d'aicí. Non, zo regrète pas. La Crotz Roja, aquò's ma familha. E dins lo temps, auriam marchat dau matin au ser sens pausa, l'ala de batalha volant per lo prat coma una irondèla. Quand òm ditz dins lo temps, coma un salsita. Eh, il fait pas bon devenir vieux, pauvre Antoine, hein. Qu'ei pas la redondilha, la vièlha patrona que pòt zo faire, maugrat que siague rufa e dura a la pena. E la Marguí, ela. Eh, ce qu'il vous faudrait, c'est un jeune valet, fort et solide, pour remplacer votre prisonnier. O trobarem, tu. La vièlha raça dau valet coma ieu, aquò se pèrd. Los que n'an, los gardan. E aquel bassacament de la guèrra a pas butat de braces en mai dins nòstre rambèl. Allez, va, un darrièr còp per tu. Ah, mais tu penses pas, hein. Et mes lettres ? Sos en fin de tornada, eh? Ah non, non, non. Le service, c'est le service. Il faut respecter la dignité de l'administration. Eh, eh. En service, hein. Tu me verras jamais faire ça. Aquò se compren. Bueno! Tè, la Marguí que torna. E alòrs? E pas de mauvaise nouvelle? E non, gròs, coma d'abituda. La tèrra, lo trabalh. I a nonmàs una causa que ne parla jamai, e quò es de tornar. Oh, mas ma paubra Marie, mas i fau de la paciença. L'èrba de la paciença perd pus d'un gardian. Oh, ben, crane, sona coma sei! Mas mi qu'auriá poscut l'acabar de montar! E Toine, Toine, a cet âge-là, ça va pas encore prendre, ça va pas le cristaner comme nous. Allez. Oh, allez, adissiatz. Adissiatz e a deman. Ne'n pòdi pus! Qu'ai pus una vita! Que te ne pensa pas, Marie. Pertant, ne demòra ben a faire. E si zo sabèm, qu'es la tèrra que comanda. La tèrra, benlèu, mas d'ela l'an ausit pas. Ma bèla maire, la que comanda, e d'ela se fai ausir. La rosada, lo minjar, lo bestiau. Òm es pas abituat a çò quand de tròbi. Mas aquò vos fa ren a vos, de veire la besonha que prèissa. Ò, tu pòdes pas remplaçar lo dobrat de mon òme? Lo paure dròlle, se deu minjar la sang dins quela vida de presonier, eh? E crese que nautres aiam tant de plaser qu'aquò dins la nòstra de vita? Lo trabalh totjorn, l'ennuei, jamai lo plaser. Una calinada! Sei pas maridada per restar veuva d'un òme qu'es pas mòrt. Deuriás pas parlar entau. Vos podètz pas comprene. Sei nonmàs un vielh garçon, avètz totjorn viscut solet. Podètz pas saber çò que qu'es una femna. Es vrai, Marie. Mai vesètz, la tèrra qu'es femna tanben. Eu la sente viure, patir. Benlèu comprene tanben çò que cresètz que vos estrangier. Aquí una bugada que s'acabarà pas tota sola. I vau cachar. Ai juste pres lo temps de legir una letra dau Gervàs. Lo dròlle a escrit. E de qué conta? Ren de mai que d'abituda. E totjorn chas lo meme monde, se planh pas de ilhs, lor gendre es totjorn a la guèrra. Ditz que i a bien de trabalh. Quò seriá pas mielhs si cadun podiá se la trabalhar, la seuna de tèrra. Enfin. E vai-te'n acabar la bugada. Me laissaretz pas solament lo temps d'alenar? Benlèu que ieu me pause. E per aquò zo sabes que soi levada cada matin a punta d'alba. E lo ser, aquò's ieu que barre la pòrta a l'ora del cachafuòc. M'as vista sovent plantada a la refa de moite? Quand ne tuarián a la pena, mancaràn totjorn li dobrar de Gervàs. E que qu'èran dos braces que cranhavan pas la pena. Es ben per aquò que la cal pas crànher. Dempièi 3 ans qu'es partit, avèm laissat possar l'èrba marrida. La cal pas laissar mai. Parla plan, mestressa. Mas cossí far? I a talament a far! Zo sabe plan. Creses tu que sente pas ma tèrra se plànher? Tota aquela crotz erbosa a semblat aquò de privacion, de trabalh, de sòu esparnhat pèça a pèça. E Pèire, qu'al jorn d'uèi òm pòt pas i balhar son salt de coa de bigòt, quò me calcina. Lo sabètz, mestressa, ne fau mai que pòde, mas siáu vièlh. Ah, nos faudriá un jove vailet. Creses tu que li pense pas? Mas onte lo trobar? Daus un còp, un d'aqueus passatgièrs, en queta sason, aquò se tròba. Ah. Es que voldriá demorar? Non, se un còp lo trobàvem, m'adobariá ben per lo gardar. Mas qu'es pas lo tot. Ieu vau anar amassar de lenha, tu acabaràs de desbartassar per far passar la segaira. Salut la compagnie. Eh, bonjour. Comment ça s'appelle ici ? Qu'ei la Crotz Erbosa. Sètz de passatge? De passatge, òc. E vas luènh coma aquò? J'en sais rien. Devant moi. Quò te mena onte? Là où je me plais. Si je me trouve bien, je reste. Quand je m'ennuie, je m'en vais. Un corps de tabac ? Eh, òc, oui, qu'ei pas de refús, eh. Mas trabalhas? Je gagne ma vie avec ces deux bras que tu vois. Et jamais personne ne leur est passé devant. Ah, qu'ei brava la joinessa! Sembla que degun la dondarà jamai, e puèi, eh, se donda tota sola, eh. Personne ne m'a jamais dompté, et je n'aime guère les attaches. Ah. Ieu auriá pas jamai trabalhat ua tèrra qu'auriá pas avesada, o tenguda en amistat. La tèrra, qu'es toujours la tèrra, aquí o alai. Ah non, l'amic, non. Non, la d'aicí a quicòm mai per ieu. Tè, a la prima, sonque de me passejar dessús, sente mon còr tot apuret. Sente sa saba passar dins la sang. Uèi, platissi, platissi coma una vièlha agaça, tè. E me demandi perqué te conti tot aquò. A tu qu'ai pas jamai vist, eh. Perqué vas te n'anar? C'est pourquoi tu parles franchement, comme si tu étais tout seul. Benlèu. Crane jove coma sèi, a pas fait soldat. Garde à vous ! Faut que je sorte mes papiers brigadier. Eh, tu me toises pire qu'un gendarme, là-haut. Non, çò que te dise, qu'ei istòria de parlar, eh. Eh ben oui, j'ai été soldat. Et j'ai fait la guerre. Mais j'ai pu filer en Suisse pour échapper aux Prusses. On m'a rapatrié. Ne siáu pas pus fièr per aquò, sabes. Bon, qu'èi pro platussat. La besonha m'espèra. Et elle doit pas manquer par ici. Ils sont à vous, les prés du bas de la côte ? E òc, perqué? Ben, ils seraient pas à faucher. J'ai coupé un brin en montant, il était gras et juteux, ce bâtard. Ben, zo sabe plan, mas que volètz que faga? Solet emb doas femnas. Qui c'est qui commande ? La vielha patrona, pardí, la Raimondilha. E apèi sa nòra. Et le fils ? Qu'ei prisonièr, lo paure Gervas, dempuèi mai de dos ans. Ah, aurián plan besonh d'un vailet. Crese que la Raimondilha ne prendriá un. Perqué demorariatz pas quauque temps aicí? Eh, ma foi, le pays ne me déplaît pas, mais faut voir les conditions. La vau sonar. Benlèu vos botaretz d'acòrd. On peut toujours essayer ça. Òm pòt totjorn s'acordar ambe ieu. Per començar, sap trabalhar? Oh là ! Je vois que vous n'aimez pas acheter un chien dans un sac, vous, hein ? Mais soyez tranquille, bourgeoise. Dans ma vie, j'ai plus usé de sabots que de souliers en cuir. Ieu aime gaire aqueste mossurat que se ven logar a la campanha e s'afigura que lo trabalh aicí es reglat coma a l'usina, tauque papièr de musica. Jamai escotat lo comandament dau solelh e de la tèrra. E d'alhors ai pas jamai trabalhat en vila. A la Crotz Erbosa, tot lo monde, mèstre e gents, prenon lo repàs a la mèma taula. Aquel que trabalha a dret de manjar, e sèm pas dei besuquets. Tant mieux, j'ai bon appétit. Per lo far durmir, Toena, podriás adobar la cambròta qu'es dins la granja. Oh, qu'es aisat, eh! Oh, tout sembla aisat, mais non pas trop vite. J'ai aussi mes conditions. Per la paga? Non. D'abord d'être libre. Volètz tanben comandar l'ostal? Non, vous ne comprenez pas, bourgeoise. Au travail, je n'aurai même pas besoin de vous commander. Mais en dehors du travail, je veux faire tout ce qui me plaît. Mai degun te demandarà pas de faire. La nuit, par exemple, si me prend la fantaisie de poser un travail, de tendre un collet ou... O d'anar galopar lo cotilhon. Eh oh, eh oh, o d'anar galopar lo cotilhon, coma disètz, hein? Mais soyez certaine qu'à la pointe du jour, je serai à pied d'œuvre. Sèm pas braconièrs. Zo vese, e de tot gibièr. Oh, je ne vous force pas, bourgeoise. Que jove mestressa, mas se fa ben son trabalh. E pensatz a la Crotz Erbosa. Cal viure un monde onte tot es inversat. E per la paga, quant volètz ganhar? Si je restais, vous fixeriez le prix après m'avoir vu à l'ouvrage. Si vos conveniá pas. Je vous fais confiance. Une femme comme vous sait ce que goûte l'effort. Aicí-bas la busada. C'est la jeune patronne. Ah, qu'ei ela? Uèi, aquò's un passant que se poiriá logar coma vailet, mas a pas l'èr plan decidat. Mai reprene-lo, i a talament a far. Sabe çò qu'ai de far. Soi pas nascuda dei matin. Benlèu demanda tròp char de gase. Daissa-me far, te dise. Ça ferait plaisir à madame si je restais. D'aquesta sason, un bon trabalhador seriá pas de tròp. Eh bien, bourgeoise, nous sommes d'accord. Se se decida ara, aquò's fasable. Eh ben, boiratz aquí, mestressa! Foi de Jean, vous ne le regretterez pas. On va vous la remettre en train, votre Crotz Erbosa. Aquò's pas lo tot. Nautres anam aprestar la sopa. Tu, Toena, faràs cosinar dins sa cambra. Talèu la sopa trempada, vos sonarai. Vai, te vau mostrar nòstra crosèra roja. E siáu content que te dehòra, e veiràs que te plairàs aicí. Jean, aniràs portar aquel gran al molin, que me preissa d'aver de la farina. Entendut. Atanben, aniràs dire al patron de la batusa que pòt venir, sèm prèstes. Oh, vous n'avez besoin de rien d'autre, vous ? Ò, ben, tè, e ben, pòrta-me un cornet de tabac pressat. Bien. E vous, patron? Non, vos gramerci. A tot a l'ora. Podriatz, me sembla, respondre un pauc pus amablament al Jean. Voldriá benlèu que li sautèssi al còl, perque m'an demandat se aviái una comission. Que siás malunada aquestes temps. I a pus moien de te parlar. Sei coma sei e coma regarda. Avèm la chança de lo trobar, aquel Jean. Passa-ne! Nòstra crosèra roja a tornat prene bona tornura. Vautrei qu'aviatz tant paur que corguèsse de cotilhon, va quitament pas dançar al bòrd lo dimenge. Benlèu que los cotilhons dau bòrd li convenen pas, eh. Que volètz dire, Toèna? Ah, ben, non mai idèia. Sabe pas se m'engane, mas crese pas que lo Jean minge encara un quintal de sal amé nosautres. De qué dises atí? Vòu se n'anar? Es coma aquels aucèls de setembre que, mème barrats en gàbia, an dins l'ala lo desir de partir quand la sason es venguda. E lo trabalh? Acabar d'escodre, de laurar. Avètz ben que pensi per dessus tot. Mai... Ah non, aquò's pas possible. Aquò's pas possible que se n'angue. Lo pòde pas tornar veire, la ginèsta, nimai lo romegàs. Sabètz ben que se vòl partir aquel òme, se'n anirà per tot dire. Sèm ben segur que voldriá pas mièlhs. Taisa-te! Joen, aicí aquò's ieu que comande. E sabe lo bon mai lo missant. Ausisses? Dises pas res? Fau coma vos. Quò te fariá pas res a tu de veire enquèra un còp nòstra tèrra s'endurmir? Que volètz que li fasse? Belèu poiriá li far tot plen. Quò seriá un malur per la Crotz Erbosa se los ans nos quitavan. T'as pas res dit, a tu? As-tu per abituda de me contar sus afar? Mès David, que te parlava l'autre jorn a la vinha del Sorbièr? E pardí que me parlava, qual malhariá aquò? Ò, pas que te mau, segur. Mès belèu auriá pogut te dire çò que li balhava aquela enveja de partir. Non, zo m'a pas dit. Vau anar copar d'èrba per los lapins. Quò te fariá pas res a tu de veire la Crotz Erbosa mòrta, son grand cadavre plegat dins un linçòl verd? Que volètz que li fasse ieu? Volètz qu'ane me trainar sus ginolhs, que lo suplèsse de demorar? Ieu, per l'amor de ma Crotz Erbosa, zo fariá se caliá. Ne'n fariá mai, al besonh. Mès deves ben saber qu'aviá pas besonh de t'abaissar. Mas qui qu'ei donc per vos s'abaissar? Per la tèrra, i a res de bas. Parlatz bèlcòp de la tèrra, mas gaire de lo qu'ei lai presonièr. E a de qué pensa? Di bois? De qué t'escriu dins sas letras? Quand tornarà, cal que la tròbe en tren, sa Crotz Erbosa, pomponada coma una nòvia al jorn de sas nòças. Vos demandatz pas coma serà, ieu, son autra nòvia. Aquò's pro parlar. Pensa a çò que t'ai dit. E vai-te'n balhar lo gròs a la pola. Holà, holà! Holà, holà, la maison! Holà! Le Gervais donne de ses nouvelles. Eh, c'est pas partout pareil, hein. E lo Toine, il est pas par là? Es anat copar de l'èrba pels lapins, crese. Ah bon? Ah bon? E un pitit còp a tu. Allez. Vous croyez, la bon dia? A l'ombra, vai. Ah. Et tout compte fait, hein. Tout compte fait, vous avez eu de la chance de trouver un jeune valet pour remplacer votre prisonnier. Oh, rai, un vailet remplaça pas jamai lo mèstre. Ça, c'est bien vrai. Mais pas pour tout le monde, hein. E de qué ditz lo monde? Et comme toujours, hein, des choses qui font plus de peine que de plaisir. Et moi, je vous dis, hein, c'est par amitié que je vous parle, mais quand même, mon pauvre, et d'avoir un jeune valet chez soi, ça fait jaser les gens. Aquel qu'aima pas parlar de me parlar, es pas que... Allez, va trobar un còp de man. Les méchantes langues volent mal partout, hein. Daissatz-las dire. Digatz-vos ben qu'aicí aquò's ieu que comande. E vese çò que se passa. E vau pas per quauque barjacatge botar defòra un vailet que sens el la meitat de nòstre ben seriá a l'abandon. Vous avez bien raison, mère, vous avez bien raison. Mais c'est parce que j'ai beaucoup d'amitié pour vous et pour votre Gervais que je me permets d'en parler, hein. E zò prene ben atau, Patou. Bon, bon. Eh ben, eh. Bon, ben, il faut continuer, hein. Allez, allez. Adissiatz. Raimondia. Adissiatz. E a deman, eh? Parla, parla tot sol, vai. Marie, me'n vau mólzer las vacas. Marie? Oui, oui. M'avètz fach paur. Peur ? Et pourquoi avoir peur, Marie ? Vous me fuyez comme un danger. Sabe pas ce que vòle ben ieu que fuse. Marie, écoutez-moi. Je ne peux jamais vous parler. Vos tròbe aicí, tota sola, là. Je ne veux pas vous écouter. Il le faut, Marie, souvenez-vous, l'autre jour. Vous ne vouliez pas m'écouter, mais plus forte que votre volonté, vos lèvres. Non, je ne voulais pas, je savais bien. Maintenant encore, votre bouche dit non, mais tout votre corps penche vers moi, Marie. Nos empêcha, oui. Oh, oh, podrai me calar. Mas avèm encara la sabor del poton de l'autre jorn. Qu'es pas vrai. Pas vrai ? Pressez vos mains sur vos oreilles pour ne plus m'entendre. Mas lo desir me ten tota. Es el qu'ausissètz tustar dins vòstre sang, pardí! Non pas piatar de ieu. Que se fa que luse. Que siá bon. Pensarai pas a lo qu'es lai, qu'a perdut sa libertat. Mais vous croyez que c'est jeune, dans un pays où les femmes sont aussi seules et veuves que vous ? Non, pas vous êtes pas. Marquis, pourquoi attendre ? 3 mois que j'espère en vous. Non sai qu'es pas possible. Chérie Marquis ! Podètz dire, mas sabètz ben que tot lo mond o a dit. Vos vòle véser, o ben ieu me n'anirai. La vérité, si ce soir, quand la peau de vous dormira, vous ne venez pas me rejoindre, je vous jure que demain je partirai. Non pòde pas aquò. Si, je le promets. Je ne peux mettre l'un de désir que j'adore. Non. Non! An a pas daissat tot aquel trabalh que me passa. Jean! Gràcia a vos, èra tornat possible. Sentiái pus lo fais de la lassièra que s'assuguèron lo ser. Se fasiá tot tornar recomençar. Mais pourquoi se lamenter, Marquis, alors que tu peux tout ? L'amour, pour mon départ. Marquise, selon ta volonté. Ma volontat dins tot aquò. Sabi ieu çò que vòli? Escota ta carn, Marquis. Vendràs? Aquela casa. Vendrai de ser. Marquis. Marquis. E, pas de gaire de bruch tot un còp. Voilà! As balhat ai lapins? Non, mestressa. Vau. J'arrive du bourg. Voici la farine. De fina flor. Mancarem pas de pauc, ongan, a la Crosvergonha. E mai d'un deurà a nòstra tèrra lo pauc que nos aurà rendut. Et on sera de l'an qui vient comme de celui-ci, mestressa. N'ayez pas peur, va. Elle n'a pas encore rendu l'âme. Pas trop pour elle bouge. Si ben, uèi, lo temps passa, fidèla, mas i pòt pas d'autar que ben. La pèl d'un vièlh cosson, coma una font de jovença. Balha res per res, cal tot li sacrificar e mai deu si còs son còr. Nòstre trabalh, aquò's d'anar d'acòrd ambe la tèrra. Los pescadors coma nautres son liures. Vau pas que lo cèl dessús lo cap. Anem! Es temps d'anar al lièch. Que si deman volèm far lo pont. Non, non, Antoine, ne dérange pas, va. Autant pas insomnier lo bestiau. Allez. Ça va. Bon ser, mestressa. Bon ser e bona nuèch. As plus l'aire decidada a partir? Belèu, a cambiat d'idèia. Benlèu. Cossí? Venes pas tu? Vau far lo levam. Bona nuèch. Maire. Cala-te! O vau dire. Taisa-te! E ieu, de qu'auriás besonh de dire mai que jamai? Te calrà trabalhar, se vòs pas qu'aquel qu'es enlai sàpia tot. Ah non, pas aquò! Caldrà que l'autre demòre. Me comprenes? Cal que siague lo vailet fidèl d'aquel ben. Farai çò que voldrè. Lo gardarem tant que n'aurem besonh. E puèi l'escamparem lo jorn ont tornarà lo mèstre de la Crosèra e que nòstra tèrra serà sauvada. Maquí, ma mia. Aquesta letra te va portar una bona novèla. Pensi d'èsser liberat sens esperar mai coma cultivator. Aquela letra que vos escrivi es donc la darrièira e belèu qu'arribarai abans ela. De tot biais vos mandarai una despacha talèu en Francia per que me posquèssetz venir quèrre a la gara amb la cavala. Dempuèi que sabi aquò, trefosissi. M'atrigo de vos tornar veire, tu, ma paure Margui, ma maire, aquel brave Toèna e tanben ma coerbosa qu'a tornat trapar son vam, a çò que me disètz, gràcia al novèl vailet. Germà. Los jorns au vent de minjar nos corron amassar las nòvas, que lo vent d'aquesta nuèch a degut la far tombar. Lo vaquí arribat, aquel moment de son retorn. Hola, hola! Hola, hola, la maison! De qu'es aquò enquèra? Hola, hola, cette fois c'est la bonne! Le voici, votre Gervais! Et j'étais pas plutôt en train de tourner qu'une dépêche tombe. Ah, Margui, Margui, vous êtes là. Ah, la voilà, cette sacrée dépêche. Arriba al tren de 8 oras. Eh bien, vous avez juste le temps d'aller le chercher à la gare. Margui, ben, te cau sonar lo Toèna, li dire que vengue còsse anem. Anatz beure una gota, patron. Ah! Ah! Je sais pas de refus, vous dis, hein. Per un còp. Eh, c'est pas tous les jours qu'on peut trinquer au retour d'un prisonnier. Hop, tout ça, vous dis, hein. C'est que je suis quand même en service recommandé. Ah. N'aurà pas de mau, grand estrès. Eh ben, es de la bona, hein. Ai. Eh, ai, a la vòstra, hein. Et surtout, à la santé de Gervais. A la vòstra, patron. Aquela d'aquí es pas cussonada, eh? Et j'y pense, hein. Du moment que votre Gervais revient, et vous n'allez pas garder votre valet, si? Lo dròlle farà coma voudrà. Oh, ça serait bien étonnant qu'il le garde, hein? Et qu'en pensez-vous, Margui? Sus de qué, factor? Et j'étais justement en train de dire qu'à mon idée, le Gervais ne garderait pas votre valet. Ne'n sabi res, que vòle que vos diga? Ah, quel sacré coup ça doit être, hein, de voir revenir son homme après tant de solitude. Et on en entend de tout, hein. Si, si. Et il paraît qu'on change de caractère à vivre si longtemps séparés. Ou même qu'on se reconnaît plus très bien. Migres pas d'aquò, factor. Coneisse mon dròlle. Li aurau pas cambiat son caractèr. Allez donc savoir. Ah, tè, celui de la forêt. Eh ben, sabes ben, lo mau pendut. Eh, sa femme raconte partout qu'il est revenu de travers comme une barre de porte. Cal perdonar bèlcòp aqueu qu'an sofèrt dins lo sang e lo còr. Ah, mais c'est bien vrai, Margui. Hein ? D'autant plus que certains d'entre eux, s'ils se fâchaient, ils n'auraient pas complètement tort. Eh ben, je parle pas pour vous, Margui, hein. Je sabi, factor. Eh ben, enfin, il faut voir qu'il y a de certaines coquines qui ont mené les quatre vies, pendant que leur homme avait bien du mal à sauver la leur. Alors, pardi, quand ils reviennent, il y a plus que le torchon qui brûle. Et tè, ils en parlaient, si, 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 ils en parlaient dans le journal. E cal anar aparelhar lo merende, que vòli far una bona sopa per lo Gervais, que deu n'aver perdut lo gost. Mais je vous en prie, Marie, hein, je vous en prie. Et d'ailleurs, hein, Barjac, Barjac. Que se passa, maitressa? Se passa que lo Gervais es per tornar aquesta nuèch. Qu'es vrai, maitressa? Mai que vrai, Toèna. Allez, hein. Allez, adissiatz, Raimondina. Adissiatz a tu. E lo bonjorn a Gervais. Li mancarai pas. Allez, adissiatz. Ieu, li pensave sovent en aquel moment. E ara qu'es aquí, pòde pas o creire. Pensar qu'après tant de temps, se va tornar assetar en aquela taula, que la Crotz Roja va tornar retrobar son mèstre. Ne soi tot innocent. Mès quò's pas aquò que lo menarà. Lo te cal anar quèrre a la gara. Anem, vai-te'n, atalada la grisa. Oh, oh, pòdes creire que jamai l'aurai talada amb tant de plaser. Anem. M'auriá ben agradat que trobèsse pas aquel vailet aicí. E per de qué, si te plai? Jean nos a rendut servici. Benlèu tròp, a mon idèa. Cresi que siá avugle e mai sord, que n'aviá pas un pes sus la consciéncia de veire çò que se passava. Mès rapèla-te, Toèna, rapèla-te nòstre prat de junh, bon a dalhar, nòstre blat espigat. Aquò's benlèu tu qu'aviás tot fach. Caliá causir, o ai fach, o regrète pas. Coma vos, Raimondina, buta nòstra Crotz Roja a la cima de tot. Mai aqueu paure dròlle que torna de captivitat auriá meritat tot parièr una autra benvenguda. Avèm nautres besonh de tot li dire? Ah! Per respondre, l'amor d'una femna, de qué pesa davant l'amor de la tèrra? Mas vese la vita dins aquela maison, amb aquel secret sarrat entre nautres. Non, podrai pas téner ma lenga. Te taisaràs, Toèna, per çò que ja cal, per la patz de la Crotz Roja. Podrai pas me taisar. Quò's ieu que te zo comande. E obeiràs, coma as totjorn fach. Non, maitressa. Es pas possible. Toèna! Lo vent pòrta la nivol e lo ciau torna blu. Mas mon cur, qui li tornarà sa patz? Fai ton trabalh, quò t'esparnharà de pensar. Creses que vesi pas que sès coma ieu, virada devèrs la gara ont es arribada? Creses que Gervais age lo poder de devinar la vertat se degun la li conta? Mas cossí lo trompar dos còps? Per la patz de totes, per la patz de la Crotz Roja, aquò vaudriá per tant mièlhs. E un còp lo vailet partit. Mas quala pena se donc per pensar que tot poiriá s'adobar ental? Quand moirè, pertant, n'emportarè pas emb vos vòstra tèrra. La mòrt, justament, me plegarà dins ma tèrra. Amai possible, siague ieu enterrada al mitan de nòstra bladièra, per li trassalhir de la raiç que menarà los de ma raça. Quand me sentiá treblada, al lèt de m'ajudar, m'avè butida devèrs el. Me sarci pas d'excusa, mas avèva tròp part dins ma fauta. Zo sabe. E quò's per aquò que t'ajudarai a l'escondre. E veiràs arribar Gervàs, urós de te tornar trobar. Mestressa, ai balhat lo fen al bestiau. Ara lo cal menar beure. Sabètz que mon filh va arribar tot ara. De veire Toèna qu'atalava encantada, ai comprés. Je suis content pour vous. Mais je ne vais pas rester trop longtemps par ici. Quò serà a la volontat de mon filh. Mas per de qué parla pas? Me sai pas, quò, aquel silenci me pesa, me fai paur. Aquò's que per ieu tanben fa negre a mon entorn. Ausisses? Margui, aquò's lo moment de pas te traïr. Esperatz. Esperatz que gaite d'en primièr çò qu'a pas cambiat. Aquí la taula qu'ai totjorn vista aicí. En aquela riba se sietava la menina. La vesi, me sembla, totjorn, amé sa calina sul cap. Trapava lo trabalh a bèl braçat e fondiá entre sos braces que jamai se pausavan. Aquí se sietava mon paure paire. Sos buòus lo menèron al cementèri amé tota la comuna per l'acompanhar. Èra drech coma un païsan de l'Evangèli. Èra ton òme, maire. Ieu me sietavi aquí e vesi encara aquel entalh que faguèri amé mon primièr cotèl. E vaquí lo canton de la chiminèia, onte tot mainatjon aimavi de me sietar en escotant parlar nòstre monde. En manjar nòstre pan de cada jorn a l'entorn d'aquela taula, jamai los ai ausits parlar contra l'onor de la Crotz Erbosa, qu'èra lor vida. Toèna, los as conescuts e aimats coma ieu. Te mercegi aqueste ser de pas aver doblidat. Vaquí lo brèç ont nasquèri. E que totjorn espèra. Gervàs, escota-me. Parlaretz a pena. Cal arregar sos afars de familha en familha. I a aicí qualqu'un d'estrangièr a Crotz-Erbosa. Toèna, vai-te lo quèrre. Vosautres intratz aquí e ne sortiretz que quora vos o dirai. Ai parlat. La libertat! Qui m'auriá dich que seriá mai dur que la preson? Bonsoir, père. Je suis content de vous voir à nouveau chez vous. Vaquí, Pèire. Tu qu'as tengut ma plaça a la Crotz-Erbosa, çò que m'an dit. J'ai fait ce que j'ai pu pour aider les vôtres. O sabi. Mas Diu mercé, soi tornat. E pòdi pas gardar un vailet sus mon ben. Ton mèstre acaba dins uèch jorns. Oui. E vau reglar ton degun. Ben, nous avons le temps, il reste encore une semaine. Non, vailet. As tas costumas, fai las meunas. Vaquí ta part. Vai. Toèna m'a dit que vagi. Aital poiràs partir quand bon te semblarà, e aqueste ser. Ben, vous m'avez trop donné. Je vous dois une semaine et vous me payez un mois entier. Es la pròva que ton trabalh èra bon. Aital se ditz. Oh. Ara escota-me plan. N'i a pus aicí de mèstre ni mai de vailet. Mas solament dos òmes. As fach lo soldat coma ieu? Oui, pourquoi ? As-tu jamai pensat als camaradas que mens uroses que tu son demorats alai, gardats coma un bestial darrèr una barradura de fial de fèrre? J'ai fait ce que j'ai pu pour votre terre. Mesclam pas la tèrra en aquò. Ton trabalh, vailet, te l'ai pagat. Mas mos bèus sovenirs qu'en captivitat ajudavan a viure. Mas mos espèrs, la jòia de mon retorn, que n'as-tu fach? Je vois qu'une bonne langue est passée par là, hein. Et ça serait la tienne, que ça ne m'étonnerait pas. Paure vièlha agaça! E qual que seriá la meuna, paure poleton de l'annada? Toèna, calha-te, aicí es ieu que parli. Oh, n'ai pro, la fin! Es ma fauta si vòstra femna va trobar son gost? Enfin, te decidas de venir franc. La brava Victòria per un fringarèl. Una femna sola. Gervàs, Sébastien. Ai pas besonh de lençòls. Vas veire la diferéncia que i a entre un òme e una raubalha de femna. Gervàs, Gervàs, laissa-lo, laissa-lo, te'n prègue. Fila! E que te vese pus jamai virar dins nòstre ranvèrs, se pòs pas t'atanar au det de ma forca. la plòja de tas grevilhas n'empòrta lo vent de la colèra. Pensa a la crotz erbosa. Creses que li pensi pas? Se tot aquò èra pas per ela, aguèssi benlèu sautat la veitura per me fugir a l'azard, sabi pas onte. Mas soi tornat. Ara cal acabar çò qu'es començat. Aquí çò qu'ai decidat. Dins aquel ostal, n'i a pas de plaça per la qu'a pas saugut téner son reng de femna. Pòdes far ton paquet e partir. Quò es possible que la fauta d'un moment eface tota l'amistat de nòstra jornada suauda? La plus brava de nautres, qu'a demandat temps e pena, un auratge ven e d'un sol còp la degalha. Aquò es pas possible. Sabe ben que quò es tu qu'aimes maugrat tot. Contra ieu tot se ligava. La sason, lo trabalh, la dolor de l'esperada. Tot vos entraupa, tot vos es enemic, Zervà. Zervà. E lo sovenir es ton dever. E nòstra tèrra! Ò, la tèrra! La tèrra! Qu'es ela qu'a sauvatjament traïnat aquela bèstia ladra gromelada a l'entorn de la maison, que cal tot li sacrificar! N'i a pro aqueste còp! Val-te'n d'aquel ostal amb ton fringaire qui èra pas de tèrra! E veiquí poitada defòra. Mon còr es cruchit, ma vita fenejada, mas que vòls far? Vòstra tèrra es sauvada! Tè, avètz pas mai de cur que la pèira de vòstre samin. De qu'as volgut dire? Sabi ren, Zervà. Çò que sabe es que siás dur. Tròp dur. Toèna a rason. Te cal pas escotar ton orgulh de mascle blaçat. Se vos escotavi, pardí, qu'es ieu encara qu'aviá tòrt. Cal èsser segur de totjorn aver rason. Qual es qu'a pas de tòrt? Belèu, ai agut lo meu tanben. Qual tòrt? Maire, te'n prègui, parla, maire! En venir, aqueste ser, as segut lo camin que copa nòstra tèrra. As tornat trobar l'odor de ta crotz erbosa. Uèi, cal qu'aquel pas siague l'òme d'aquel vailet que me fa òdi. Podiam nosautres solets o far. Nos caliá un vailet. Nos caliá lo gardar quand voliá partir per sauvar la Crotz Erbosa. L'ai retengut amb çò que podiá. Ai fait aquò meteis. Mai tu tanben m'as donc traït. Aquò's pas traïr quauqu'un que fa tot per el. Perque tròbe quand torna sa tèrra en tren. Nòstra tèrra sauvada. Aquel vailet nos a servit. Ara l'escampe coma una longa bufeta. E li pense pas mai qu'aquò. Mai t'escoti e sabi pus ont es ma rota. Maire, te'n prègui, maire. Sabi pus çò qu'ei tòrt e çò qu'ei drech. Mas la tèrra es justa. Escota-la, mon dròlle. Arribavi qu'aqueu país podriá suportar lo freg, la fam. Enfin, èri liure, tornavi a l'ostal, tot èra vengut juste. E vaquí que torna mal, tot s'esvalís. Te demòra la tèrra, va! Qu'a trompat sa maire, aquel que l'aima, amai siague a la folia! E te rèsta la vida. La vida que la maire e ieu aimèrem pas ben longtemps. La vida? Qu'es a ieu que la caldriá, que l'avèsse defòra. Mas soi pas sol! Son totes a mon entorn, totes los que vos parlavi. E ausissètz pas? Lo vesètz pas mai, vosautres, qu'avètz daissat lo rei de tèrra franca? Ah! Ah! Lo sentissi! Vos ai totes en ieu, mos reis! Me burlan de lor volontat, me tenon drech, e si parli per vos, qu'es que lo temps de ma preson m'a fach tornar coma vosautres, e que pòrti en ieu vòstra arma, Crotz Erbosa. Siás lo mèstre, Gervàs. Tot çò que faràs serà plan fach. Maire, mestressa de tot, as pas saubut sauvar la Crotz Erbosa en demorant dins lo camin drech. Siás benlèu mai de blama que la Marie. Una servanta, ta plaça serà ras la chiminèira e li manjaràs a l'escart de nosautres. Antau. Que sabes, enfant, es que siás dur. Tròp dur. La crotz erbosa. Que tanben de pensar a deman. Toèna, atelaràs los buòus deman matin a punta d'alba. Anirem laurar al Cerièr. Ben.